Pakai obeng ini, bongkar pasang laptop jadi lebih asik. Sebelum dipakai, cas dulu selama 8 jam. Biar baterainya nggak cepet ngedrop. Gak perlu lagi puter-puter tangan sampai keseliu. Wow, berasa jadi teknisinya service center. Yang saya bongkar ini, laptop Asus X453. Pemiliknya mau upgrade RAM ke 8 GB. Kita copot baterainya terlebih dulu. Selanjutnya kita copot